Saludos na nos friendnan di Facebook, tambe nos viewersnan di YouTube. Bon bini na otro webinar di nos ku nos a primintí ku nos ta bai trata e parti di kondishon relashoná ku kolesteròl. Nos chèk wak si nos monitor ta bon akinan. Nos ta den aire. Sí. Nos ta bai presentá e parti di kolesteròl shonan. Hopi hende ku kolesteròl na Kòrsou tin ku sa, tin ku no sa. Pero e idea ta ku nos ta bai trata mas e parti di prevenshon. Manera semper nos ta bai trata e parti kon nos ta prevení e kolesteròl, ki nos mester sa di e kolesteròl. Nos ta bai trata esei ku PowerPoint tambe. Nos ta bai trat'ele ku PowerPoint. Ya nos ta ilustrá, nos wak akinan, si. Ya nos ta ilustrá. Nos wak si nos tin esaki riba pantaya. Si, si. Awor si. Si. Pa nos por bai trata e ke nos tin un delay aki pa nos bai trata e parti di kolesterol akinan ku nos a primintí. Nos wak akinan. Nos wak dis pa nos check akinan kiko nos hendenan ta wak. Ya. Sí. Nos a primintí e parti di kolesteròl aki mene nos ta bin ta bisando akinan. Paso e asuntu di kolesteròl aki hopi bia e tin mas mas laga nos bisa mas rabu ku nos ta pensa e por hasi mas daño na nos kurpa. Hopi hende no ta tum'é asina serio. Nos ta bai trata e topa aki. Bon bini na hendenan ku hasi nan esfuerso pa nan tei na e webinar akinan di awe. Semper nos ta bai trata kiko ta kolesteròl, shana. Nos ta bai trata primeramente kiko ta kolesteròl pa nos por sa ora ku e tópiko desaroyá. Manera nos a kustumá kaba un manera edukativo nos ta presentá e tópikonan i asina nos viewersnan ku nos frèntnan tin informashonnan ku nan por kompartí tambe ku nan amigu i konosínan. Shonnan kolesteròl ta un sustansia importante pa membrana, ke men membrana ta manera e kapa di nos sèlnan di nos kurpa. Kolesteròl por ta presente den sirkulashon debí na dos fuente. Esaki ta hopi importante pa nos por komprondé e dos fuentenan aki, kon importante esaki ta pa ku e desaroyo di kolesteròl. Kolesteròl por ser konsiderá manera un wax. Wax, mayoria di nos ta lora kosnan den papel di wax. Tin sierto, ban bisa, tin hendenan ku konosé pleister tambe ku nan ta spuit, e ta tapa herida. Ke men di kolesteròl ta hasi algu paresido tambe na nos tehidonan. Esaki ta rekonstruí diferente tehidonan di nos kurpa. Ke men pa nos bai sa un beki kon importante e parti di kolesteròl aki ta pa nos kurpa. Si, nos check nos mic akinan. Si, ke men kolesteròl shonan hopi bia e alimentonan ku nos ta ingerí, ke men dos fuentenan ku nos a menshoná, hopi bia e alimentonan ku nos ta ingerí diariamente, ke men ku nos ta kome tur dia, ta un dje fuentenan, anto lokual ku nos ta produsí pa e igra mes. Esaki ta importante shonan, e parti di e produkshon dje igra mes, un bes ku nos ta bai drenta den detayes di kada un pa nos wak. Ke men di ta bon pa nos komprondé ku ta esaki ta e dos fuentenan ku nos por haña e kolesteròl den nos sistema. Hopi importante pa nos bai komprondé mas aki ratu e parti di produsí pa e igra mes. Kolesteròl ta derivá mas for di karni, ke men di karninan animal i produktonan di lechi, ke men derivatonan di lechi, muy prinsipalmente nos ta papia di lechi baka, so tin lechinan orgániko tambe no. Ke men órganonan manera igra ta kontené nivel haltu di kolesteròl. Ke men nan ku ta gusta nan igra di galiña, nan igra di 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 baka, keseinan tene kuenta ku ora nos tin ku paga tinu pa e nivel di kolesteròl. Kiko ta LDL kolesteròl? So nos ta bai diferensiá ya esaki ora nos ta wak nos tèst di sanger tambe nos por mira pa nos kiko nos ta distinguí. Kiko ta LDL kolesteròl? LDL kolesteròl ta ser yamá mal kolesteròl. Kòrda bon shona, e ta ser yamá malu pero e no ta malu. Nos ta splika un beki. E por okashoná problema relashoná ku malesanan di kurason entre otro, paso por tin atake serebral, tin un. Ader ku parse chincha na kada banda di nos kabes e yama koritit. Nan ku ke google wak koritit. Anto esaki LDL ki mayoria bia ta keda pegá den e arterianan, anto e ta forma plakanan ku ta keda ban bisa akumulá. Anto esaki ta kuminsá sera entre otro nos adernan di kurpa. Tambe nos adernan koronario. Adernan koronario esnan ta adernan ku ta riba e kurason, ku ta duna e kurason mes sanger, tambe por blòkia, no? E HDL kolesteròl ta ser yamá bon kolesteròl, na modo di bisa un ta bon, un ta malu. E ta eliminá kolesteròl for di arteria. Esaki ta bon pa nos kombinashon. E ta eliminá kolesteròl for di arterianan ta nifiká enkele ke ta bai den un siklo. So bai trata esei un beki. Esaki ta nifiká ora ke ta yuda limpia e adernan. E ta e ta e ta dirigí e vèt den bon direkshon. Tambe ta asistí balansá funshon di nos igra pasobra kòrda mo nos a bisa no e igra mes ta produsí su kolesteròl. Pero e e kolesterol ta ta yuda e funshon dje igra mes tambe, eigenlijk e galblaas tambe, nos ta bai bek den e pida. Si nos alimentá ku un ku bon vèt, e kurpa ta bai produsí mas vèt. Si nos no alimentá ku bon vèt, e kurpa ta bai a produsí mas vèt. Ke esaki ta nifiká? Tin bia nos ta baha nos vèt demasiado. Pero p'esei nos ta bisa, nos mester alimentá e kurpa ku bon vèt. Pasobra e kurpa mester di vèt pa diferente funshon ku e mester hasi. Ke men ora nos no ta kome sufisiente dje bon vèt, e kurpa ta drenta pániko, anto e ta bai produsí mas vèt. Nos ta bai splika esei mas adelante tambe. So, poko poko nos ta drenta mas mas meimei di e tema. Un porsentahe basta haltu ta ser produsí pa e kurpa mes. Ke men nos kurpa mes, foral e igra, ta produsí e kolesteròl aki. Pasobra kòrda bo nos a bisa e kurpa mester di dje pa diferente funshon. Ke men mester balansá i regulá e konsumo di vèt. Esei ta nos tarea, mester balansá. Balansá ta ta mas tantu ku e konsumo shonan. Balansá ta e konsumo, kuantu vèt, kua tipo di vèt, nos a bai riba esei tambe un beki. Anto e regulamentu ta nifiká ku nos ta laga e kurpa move den su funshon nesesario pa e por atendé ku e vèt. So si nos ta kome vèt òf suku, karbohidrato ku tur eseinan anto e kurpa no ta move, ta un hende ku no ta move hopi, e e vèt no ta bai keda balansá, e ta bai hasi henteramente otro un kos den e kurpa. Awor kon redusí e nivel di LDL kolesteròl? LDL kolesteròl, ku a bo menshoná esei ta esun yamá malu. Kambio terapéutiko di sistema di bida ta ta enbolbí sigur. Ke men nos tin ku hasi kambio riba nos sistema di bida. Esaki ta enbolbí, por ehèmpel, eliminá sobrepeso. Den kaso ku tin sobrepeso, nos tin ku eliminá sobrepeso. So ora tin sobrepeso, kurpa ta traha enteramente otro. Fo'i ora ku nos tin, laga nos bisa peso ideal, no? Hopi importante. Hasi ehersisio riba base regular. Esaki nan ta tur hende mester bai gym ku tur eseinan. Pero nos mester move si. Nos mester move e kurpa pa nos. kima e ekseso di vèt, anto pa e kurpa traha manera e mester traha pa sigui hasi su funshon, no? Ta bon pa sigui patronchi di alimentashon abou na vèt tambe, prinsipalmente vèt saturá i transvèt. E dosnan i te vètnan di mas malu pa e kurpa di hende. O ta bon pa nos sa di algun vèt mas tambe, di otro vètnan ku e kurpa tin. Esaki nos a pone e ilustrashon, nos a ponele ke vètnan na ingles, ya hendenan ku ku ta interesá pa bai sigui wak mas aleu por bai Google. Por ehèmpel nos ta haña e trigliseride, trigliserido tambe nos ta wak e riba nos tèst di sanger ta tambe ta un tipo di vèt huntu ku e LDL kolesteròl ku e HDL kolesteròl. Awor dikon nos a bisa ta nan ta identifiká malu ku bon pero niun ta malu i niun ta bon nan ta resiklá ke men nan tur dos tin nan trabou. Solamente ora ku nan ta haltu dimas, anto di nan ta saka e kurpa su funshon fo'i balans. Ke men, un di nan, por ehèmpel, ta, laga nos bisa, saka e vèt fo'i dje igra pa bai hasi e funshonnan, e otro ta hiba e vèt n'e igra pa e igra bole proses'é p'e sak'ele, entre otro, pa produkshon di gal, hal, pa produkshon di Vètnan ku mester tin den nos tripa pa lubriká nos tripa, pa e skarnirnan ke ben diferente tehido. Nos ta bai tambe riba e parti dice aki, ya nos ta nan nos ta ban bisa nos ta papia mas amplio no. Saturated fat ku ta e vèt ku ta saturá, e palabra mes ta bisa e vèt ta saturá ke mester keda pará un kaminda. Awor, nos ta haña tambe tin e unsaturated fat ku no ta saturá, esei ta nifiká ku e no ta keda pegá niun kaminda. Nos ta haña e monounsaturated fat, nos ta haña polyunsaturated fat, monounsaturated fat ku polyunsaturated fat. Shona esakinan ta vetnan ku ta drenta den nos kurpa, hasi lokual nan tin ku hasi, lubriká nos selebre, traha hormona, yuda nos nervio, lubriká nos tripa, etsetera, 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 pero nan ta sali fo'i den e kurpa e kurpa bèk. Awor e transvèt ta esun ku ta mas pegahoso, esaki si por sera e. E adernan, esaki ta un wet ku nan ultimo tempunan aki hopi bia riba hopi pakinan ta identifiké tambe, paso komo komo lei tin ku identifiká e transvet, pero nos a bisa ningun no ta malu, ta e kurpa ta resiklá nan. Awor esaki ta nifiká ku ora ku Ban bisa nos tene kuenta ku e parti di balanse, anto nos tene kuenta tambe ku e parti ku nos ta move e kurpa pa e kurpa funshoná manera e tin ku funshoná, nos ta mira mesora ku henter e kurpa ta hasi su funshon, henter e kurpa ta hasi su funshonnan ke mester hasi, e kurpa mes ta balansá tur loke ke tin ku balansá, anto nos no ta haña e vèt di mas ei. pa nos papia di kolesterol. Awor kon nos ta nivelá e kolesterol esei ta hopi importante, promé kambionan ta riba dieta, ehersisio, tambe konsumo di awa. Hopi bia esakinan ta difísil paso tin hendenan ku no ke hasi kambio na nan dieta, tin hendenan ta hopi difísil pa nan kuminsá hasi ehersisio. Paso kere mi tin e ta manera bo tin ku pasa den un traba di flohera pa bringa e flohera pa kuminsá pa hasi ehersisio anto tin hendenan no ke entregá lokual nan ta kome ku nan gusta shownan ta hopi importante e parti di dieta e parti di ehersisio anto tambe konsumo di awa. Hopi hende no tin e parti di awa aki dor en dor, mester kuminsá bebe awa tiki tiki pasobra tambe ta partisipá den e funshon di e kurpa pa yuda metabolismo di e kolesteròl. Tene konsiderashon tambe shonnan ku hábitonan diario, ke men di tur dia, relashoná ku nos salú. Paso esaki no ta pa kolesteròl so, si nos ke atendé ku suku, si nos ke atendé ku. Preshon, Si nos ke atendé ku kanser, loke sea, ora ku nos tin un desbalanse den e kurpa kaba, ta hopi importante pa nos por paga tinu ku e hábitonan ku nos tin ku hasi ahuste na nan sigur pa hasi kambio na e salú. Ke men kome salú, kosnan orgániko, modifiká e sistema di bida tambe. Ke men hopi importante pa nos por hasi e kambionan nesesario. Awor, tin e parti di genétika tambe relashoná ku kolesteròl. Genétika ta nifiká ora ku nos tin e den nos genenan di famia. Ku ora bo menshoná esaki no nesesariamente ora tin genétika nos tin ku haña kolesteròl, preshon, ku tur e otro konan ei. Paso ora ku nos papia di genétika nos tin predisposishon, ke meni e famia tin predisposishon ta nifiká ku e por hañ'é hopi mas lié ku otronan. Ke men nos tine den nos den nos gene. Pero esei no nesesariamente. Si nos kambia, lokual famia bin ta hasi, enton nos hasié di un otro forma, nos ta kibra ke kadena òf nos ta mehorá sigur e parti di kambionan relashoná ku e parti di genétika. Shonnan kolesteròl no tin síntoma ni identifikashon fásil. Ke men tin algun hende meskos ku preshon ta sinti algun kos, pero e kurpa ta hasi par di kambio si. Ke men esaki tambe ta un di e kondishonnan hopi traisionero ku nos por eksperensiá ku no tin indikashon, meskos ku e parti di preshon tambe. Kon nos ta subi nivel di HDL kolesterol ku ta e bon, asina yamá bon kolesterol? Kambio terapéutiko di sistema di bida ta hopi importante. Ehersisio aeróbiko riba base regular. Shon ehersisio aeróbiko ta kaminda nos ta bai pone kurason bati mas duru ku normal. Ke men nos ta bai hisa e peis di e batimentu di kurason. Ke men di esei ta ehersisionan aeróbiko, paso tin ehersisionan anaeróbiko tambe. Eseinan ta un nivel un tiki mas abou. Ke men aeróbiko ta pa subi e paso di kurason, anto nos a menshoná eliminá sobrepeso tambe. E sobrepeso tin karga riba e pulmonnan, riba e kurason, anto e kurpa ta almasená demasiado vèt. Ante ta stroba cierto procesonan di tuma lugar pasobra e curpa ta trahando mas de la cuenta, ante eri nos ta bay traha riba e sobrepeso. Stop di huma tambe ta hopi importante shonan, stop di huma, vooral ora nos tende caba cu nos tin colesterol. Dicon? Pasobra e parti di humamento ta bay baha loke cu nos ta bisa di cierto vitaminanan, vitaminanan B, Vitamina C, pa colmo deficiencia di vitamina C ta un di e motibunan cu nos por tin colesterol halto. Ke men humamentu ta desbalansa e vitaminanan den nos sistema, anto esaki ta stroba e curpa di regula e colesterol. Ta bon pa limitá konsumo di alkohòl tambe. Kon alkohòl ta bin fei kaña sho nan ta suku. Un dje kosnan ku nos tin wak tambe suku ta hopi importante. Suku, nos tin wak suku bon. Anto alkohòl na ekseso tambe ta un diorétiko. Diorétiko ta nifiká ke ta laga nos saka hopi vògt ku tambe por deregulá e kurpa, stroba e. e regulamentu di kolesteròl en general. Kòrda bo menshoná e tema aki no ta pa presisamente pa hendenan ku tin kolesteròl, pero pa tambe pa nos evitá di haña kolesteròl, anto muy prinsipalmente manera nos a bisa hendenan ku tin predisposishon, hendenan ku tin predisposishon hopi importante pa nan por evitá di haña e kolesterol. Un kos hopi importante shonan, hopi ku bia ku nos no ta hasi ele, nos por hasié en grande, nos por hasi ele na diferente forma, esaki ta nifiká ku nos ta detoksifiká nos igra. Detoksifikashon di igra ta hopi importante. Tambe hopi bia nos ta detoksifiká nos igra, pero ta hopi importante pa nos detoksifiká e igra, detoksifiká e igra, pasobra e igra, kòrda bo nos a bisa no, e igra ta ta produsí vèt. Nos kurpa mester di e vèt aki, ke men e kurpa ta bai sigui produsí e bon vètnan enkele no bon vèt no kolesteròl por eso kolesteròl ta ora ku e e laga nos bisa e kurpa a desbalansá anto nos ta produsí mas di loke ku nos tin ku produsí awo aki bo nos ta bai papia di e bondat i funshon di kolesteròl akinan esaki ta bai resultá hopi hende straño pero kolesteròl ta bon. Nos kurpa mester dje, ke men nos kurpa mester kolesteròl. Ku ora bo nos a bisa, ora ku kolesteròl ta na ekseso, shonnan tur e kos, tur e triki di asuntu di kolesteròl ta e ekseso. Ke men esun ku e kurpa no mester, ku ta dimas, esei ta e kolesteròl ku nos ta papia di dje. Anto hopi hende a duna esaki un bachi hopi robes. Anto hopi bia nos ta tuma medidanan eróneo, ke men robes, relashoná ku e kolesteròl. So bai trata e pidi nos ta wak e ori di ke se trata. Informashon robes tokante kolesteròl tin nos den pániko. Ke men hopi hende ta drenta pániko, tin hende ta ni drenta pániko mas. Paso hopi hende kustumá komo si fuera tur hende tin kolesteròl. Nan tin un amiga, un konosí, e kos ta bira un tiki komun. No entra drenta pániko mas. Nan ora tin ekseso di kolesteròl, kere mi ta momento di drenta pániko, paso e ta sera ader serebral, nos ta bolbe repití, e ta sera adernan koronario di kurason, anto e ta sera adernan ku por bai na hiba sanger na nos kabes, adernan ku ta hiba. Laga pasashi di sanger pasa na nos pulmon, etcetera, etcetera. Ke men por lo general nos ta bisa e kurpa ta haña mal sirkulashon. Pasobra nos tin ku maginá no tin vèt den e sanger. Si nos kue un glas di awa mes, pone awa den, pone vèt, nos ta mira ku tin un kos, nan ta drenta otro, pero den fluho di sanger e ta stroba e sirkulashon, e ta baha e movida, e sanger ta kuminsá move mas poko poko manera e lava, laga nos bisa asina no. Nos ta tuma akshonnan robes pa ku nos salú ora ku nos tende e kolesteròl aki ta malu. Kolesteròl ta nesesario pa diferente funshon di nos kurpa, ke mende si no tin e kolesteròl shona nos kurpa ta jam. Nos kurpa ta kuminsá traha robes pa drechi, ke men di kolesteròl ta nesesario pa diferente funshon di kurpa. Nos ta bolbe ripití ku kolesteròl ta nesesario pa diferente funshon di nos kurpa. Aunke nos tin wak e punto di orígen ke balanse, ke men di unda e kolesteròl ta bin, un hende por bai analisá ken ta hasi hopi movishon, kon e ta kome, nos ta bai riba esei nan beki tambe, ke men nos mester haña e orígen. Kolesteròl ta esensial pa bon funshon, protekshon, anto balanse di nos salú. Ke meni nos ta wak no, e kolesteròl ta yuda pa funshon, e ta e ta responsabel pa protekshon, e parti di protekshon di kolesteròl aki shonnan ta hopi importante pasobra manera nos a bisa den prinsipio ta manera un wax ku ta sera, repará herida, e membrananan, kuida nervio, ke men kolesteròl ta den nos kurpa ta protehá nos. Anto e balanse mester nos mester wak pasobra si no e balanse ta bon, nos kurpa ta salú. Por ehèmpel, si bai trata un par di ehèmpel, kolesteròl ta responsabel pa entre otro nos kueru. Si un hende ke tin kueru saludabel, E nivel di kolesteròl den su sistema mester ta bon. E kolesteròl ta bon pa protehá nos parti di nos selebre. Un gran porsentahe di nos selebre ta konsistí di vèt, ke men mester tin supstansia di kolesteròl ku ta repará e tehidonan selebral, plus hasi balanse den e funshon di e nervionan, neuronanan serebral, ku tur eseinan. Fibranan di nervio. Ora nos mira un waya di koriente, nos ta mira un kapa na dje. Esei nan ta yama e isolasi. E kos ku ta isolá pa ora bo mishi ku e kabel e no dal bo koriente. Awèl, e kolesteròl ta responsabel pa tene e fibranan aki di nervio salú pa nos nervio, ku nos sistema di nervio ke men laga nos bisa nos nervio den nos wesi lomba, nos sistema di nervio general, anto tambe nos nervionan di nos neurona cerebral. Tur mester ta funciona bon conhuntamente. Nos ta haña nos nirnan tambe. Nos nirnan mester di bon colesterol, tin e bijnier cu tur eseinan, nos bai drenta den tur eseinan, pero nos nirnan tambe mester di bon nivel di colesterol pa nan funciona sano. Anto tambe pa asisti vitamina D pa salud di nos wesonan entre otro, pa evita cancer. Shonan ta hopi cos, ke men di ta hopi cos nos nos no bay pone tur e detayesnan di e sakinan den e den e presentacion paso pa nos no desvia mucho for di e tema, pero tin hopi cosnan cu por ehempel ora cu nos tin deficiencia di vitamina pa colmo e vetnan tin mester tin vet den nos sanger, por ehempel nos a menciona awor vitamina D, pero ta vitamina A, D, E cu K. Vitamina A, D, E cu K mayoria bia ta vitaminanan cu ta nan ta disolve den vet, anto nan ta ser warda tambe den nos vetnan, ke men di e vetnan mester ta na un nivel bon den nos curpa pa e atende tur loke cu vitamina D ta responsabel pe un dje otronan, un dje cosnan sigur ta preveni celnan canceroso, anto cu salud di nos wesunan, ke men hunto cu solo, nos bay den solo shonan, colesterol, vitamina D cu solo, nan tin un combinacion den trio ey, pa e ban bisa tin ke ber cu calcio tambe, calcio tambe tin ke ber cune, pero pa e vitamina D por ser absorba mane mester ta pa tur e funcionnan dje curpa, wesu, salu, etc. Pa produccion di hal tambe, ke men di hal, e colesterol ta un un gran rol riba produccion di hal. Anto ke esaki ta nifica? P'esei hendenan cu a opera halblas, cu no tin halblas, tin cu keda usa un cos pa limpia igra natural, suplemento. Pero e colesterol tambe ta yuda pa produci hal cu tambe tin diferente funcion, principalmente ta pa ora nos come cosnan vet, e hal ta presente pa yuda nos metabolisa ora nos ingeri pa digestion di vet. P'e parti di salud di igra nos a menciona caba, pa nos tiroide tambe cu ta nos schildklier funciona bon ta hopi importante pa nos nivel di colesterol ta den su balance. Anto un cos cu vetnan tambe ta haci importante di colesterol ta capsula toxico. Keme ora nos curpa tin toxico e colesterol vetnan den nos sanger ta capsula. Ke esaki ta nifica? Hendenan cu ke baha di peso ta bes nos ta bisa tin shete paso cu nos tin cu prepara e curpa pasobra e curpa no sa kende ta bay drenta dieta. Mester prepare. Dicon nos ta menciona di ripiente? Pasobra e vetnan cu ta ser capsula, e toxiconan cu ta ser capsula, ora nos bay tuma dieta cu e vetnan aki cuminsa kibra, e curpa ta cuminsa los toxico. Ta p'esey hende ta cuminsa sinti Flohera, cansancio, mal beis, despues di dos siman, mayoria bia hendenan por sigui nan dieta paso e preparacion no tabata adecua. P'esey ora nos ta bay haci detoxificacion tambe ta importante pa nos prepara e curpa pa e toxiconan cu ta bay sali aki cu tin den e vet capsula no bay haci e curpa daño. Hopi importante. Anto tambe. E bondat di kolesterol aki ta ke ta regulá nos hormona. Ta nifiká hendenan ku ta den andropousia, menopousia tin ku tene kuenta ke parti di nan kolesterol aki tambe suma ora ku nos ta den e fase ei tambe por tin desbalanse di kolesterol den kurpa. Bo nos a menshoná tur esakinan ta importante pa nos para ketu riba e uso di remedi. Nos no ta bai profundo riba e parti di remedi, pero ta dis pa nos wak si kolesterol ta importante pa kueru, selebre, Fibranan di nervio, nirnan, asistí vitamina D, salú di wesu, protekshon di produkshon di hal, salú di igra, salú di e skeelklier, tiroide. Anto e ta kapsulá tóksiko, anto e ta regulá mayoria hormona di nos kurpa. Nos mester wak e ora e uso di remedi pa nos hasi ahuste na e kurpa pa nos no bai muchu largu riba remedi. Tin hende a adaptá, kustumá ku nan remedi ku nan ta preferá keda kome kos straño ta usa e remedi. E kurpa no ta funshoná asina chonnan. Ku tempu ku edat nos ta bai nos ta bai mas kondishonnan ku ta bin aserka. Anto nos ta pensa ku ta grandi nos ta bira òf nos kurpa bira mas malu asina no mas. No, kurpa no ta bira malu asina no mas. Ke men nos tin wak ora ki desbalanse nos ta krea ora nos ta den den akshon di purba pa nos manehá e salú. Kolesteròl ta sumamente nesesario pa produkshon di hormona nos a menshoná, anto primeramente hormonanan seksual. Tantu serka hende hòmber komo hende muhé. Atenshon pa e parti akí, pasobra e ta hopi importante. Defisiensia por okashoná diklinashon di libido. Tin bia nos ta nos ta hasi wega ku esaki, nos ta bisa remedi di kolesteròl a yega di laga nos bisa trese diferente divorsio. Dikon? Pasobra ora bo nos bisa defisiensia por okashoná deklinashon di libido. Ke men si e dama òf e kabayero ta usa remedi kolesteròl pa largu tempu, nan apetit seksual ta baha. Libido, apetit seksual. Ke men di un ta kere ku e otro no tin gana òf e stim'é mas i en otro komplikashonnan ta bin paso hopi bia nos ta para ketu riba e desbalanse ke kurpa por krea relashoná ke parti di libido. Tambe ta interferí ku funshon di nos igra. Ke men si nos igra no ta funshoná bon, nos ta bai haña, menshoná un par di kos numa. Ta tópiko di igra, pero nos por haña bista ta kore awa, bista ta saka meke meke, bista ta wak nublá, boka por ta marga, boka seku, doló i múskulo, doló i skarnir. E para ketu riba doló i múskulo, doló i skarnir. Den remedi, nos ta haña tin remedinan ku ta kai, ta bon pa nos google e pasobra mi ta kere nos ta bai trata un tema apart di statins. Hopi hende ku tabata usa òf ta usando remedi di kolesteròl pasobra no ta bai ku tur hende, tin bia nos ta kambia remedi pero no ta esei ta e triki. Tin hende ta kuminsá haña doló i skarnir, doló i múskulo. Ku por ta te hasta dòkternan ta konstatá ku ta otro un kos, pero mayoria bia e tin un seri di problemanan ku statins, tende nòmber bon shonnan, statins, ta okashoná pa ku desbalanse di kurpa, pero no seka tur hende. Esei nos ta tin ku bai nos dòkter di kas pa nos wak ke ta yuda nos òf keda sin yuda nos, pero dis nos tarea no ta e parti, nos ta duna informashon general pa hende sa kon nan kurpa ta funshoná, anto ki nos mester tene kuenta kuné ora tin sierto desbalansenan òf kosnan ku nos paña nan ku nos kuné. Awor defisiensia ta okashoná tambe impotensia, ke men tin hendenan ku tin ta usa, hende hòmber ku ta usando remedi kolesteròl pa. Pa largu tempu por eksperensiá problema ku nan erekshon. Ke men sea ta e libido ta baha, òf e erekshon no ta sostenibel, òf e ta keda swak, òf nan ta pèrdé kompleto. Esei ta henter un tópiko riba su mes. Pero en todo kaso pa nos tene kuenta ku esei tambe, sokor bo nos a bisa, e kolesteròl ta balansá hormona, ke mester e por e por dikliná òf kasi kambio riba nivel di testorona, riba nivel di estrógeno seka hende muhé tambe. P'esei nos por haña tambe difikultat pa keda embarasá, tambe por bin seka nos damanan ku kisas ta usando remedi popi tempu anto ainda no a keda embarasá. Esei por ser afektá. Difikultat pa kòrda tambe, ke men pa nos kòrda pa asistí e parti di nos memoria. Ora bo nos a bisa e mente, e sesu, e e e e e e ban bisa tehidonan celebral mester di asistencia di colesterol pa nan funciona. P'esei nos ta poniendo enfoke pa e bahamento di colesterol pa loco. No baha nivel di colesterol natural den e curpa. Kita nivel colesterol natural, shonan e nivel colesterol ta e nivel cu e curpa mester pa tur e funcionnan cu nos ta papiando masha ora di dje aki. Nos wak, si, cu nos ta papiando basta rato di dje akinan. Paso debí na e baha e nivel natural, e ora nos ta haña ku e kurpa no ta bai funshoná manera e mester funshoná pa e kuida tur loke ku nos ta a hasi aki. Awor, dikon nos ta bisa e nivel di kolesteròl por baha ku ora bon no? Tiende, manera grandinan ta bisa, tiende ta paga tinu, tiende sinkuenta. No sinkuenta di sinku sero, sinkuenta, nan tin kuné. Ki nos ke men ke esaki? Tin hende ta tende ku nan tin kolesteròl, nan ta tuma remedi so, bai kas numa, bai sigui bebe remedi, no hasi masha kambio. Stens ke remedi ta bai bai kolesteròl, bai kontrolá sanger kada tres luna, seis luna, etsetera. Nan ta nan ta bira dependiente di e remedi pasobra esei ta mas fásil. Tira e remedi den garganta, benta awa su tras ta mas fácil. Pero tin hendenan responsabel ku ta bai hasi kambionan nesesario pasobra nan no ke tin kolesteròl den nan sanger ku por bira algu mortal pa nan salú. Awor, hendenan ka bai baha e kolesteròl, ban bisa nan hasi movishon, kambia komementu tiki tiki, pasobra kòrda bon, nos tin ku pensa un tiki lógiko. Si nos tabata un persona ku ta kome kosnan di grill, kome kosnan vèt, kosnan asá konstante, nos no ta move hopi, bebe tiki awa, nos no ta usa niun klase di suplemento, etcetera, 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 ku nos haña e kolesteròl, di mes e ora nos a bai tuma remedi paso tur e desasternan ku nos a bin ta ta kumulá pa e kurpa a duna nos kolesteròl. Ke men nos mester haña remedi den kasonan drástiko di kolesteròlnan demasiado elevá. Awor, e persona ku a bin bin hasi kambio a bira konsiente di loke ku a subi su kolesteròl, el a bai kambi'é. Ta nifiká ku tempu, ban bisa despues tres luna por ehèmpel, e no por tin ni mesun dósis di remedi òf dependé kon su metabolismo di kurpa ta por ta e no mester tin remedi mes. Esei nos tin ku wak riba nos tèst di sanger pa nos por papia ku nos dòkter pa wak. Pasobra hopi bia nos ta tende tambe tin bia una bes kuminsá no por stòp. Pero si e kurpa hasi kambio, nos tin ku tene konsiderashon ke parti di kambio ku e kurpa hasi, su ahuste. Kolesteròl den kueru, por ehèmpel, ta asistí transformashon di vitamina D dor di rayonan di solo, manera nos a menshoná. Kolesteròl ta asistí den metabolismo di karbohidrato tambe. So para ke tur riba esei un be. Laga nos bisa e mesora. Mas karbohidrato, mas kolesteròl. Ta bon ripití. Mas karbohidrato, mas kolesteròl. Kòrda bo nos a kabi bisa shonnan, kolesteròl ta asistí den metabolismo di kolesteròl. Ke esaki ta nifiká? P'esei nos a menshoná algun ratu pasá, tin hendenan ku ta bai den e parti eróneo Tende ku nan tin kolesteròl drenta pániko, kuminsá kita vèt sin sa ta kua ta e bon kua ta e malu. Nan ta kita tur sorte vèt. Hinka e kurpa den krísis, den defisiensia relashoná ku vèt. Awor, dikon nos ta menshoná mas karbohidrato, mas kolesteròl? Pasobra tin hende ku ta nan ke hasi nan nan bèst, nan ke hasi nan lo mehor ku nan por, anto hopi hende ta stòp ku sous òf nan ta kuminsá traha sousnan mas salú. Hopi hende ta kita kosnan ku ta vèt, kosnan hasá, nan ta kuminsá kome kosnan herebé. Tur eseinan ta hopi bon, tin mas kos ku nos por hasi tambe sí. Pero, ki nos ta haña? Ku e frustrashon ta bira ora ku nos kabe hasi tur e kambionan ei, anto tòg huntu ku e remedi e e kolesteròl no ta baha. Kòrda bo nos a bisa, mas karbohidrato, mas kolesteròl. Pasobra hopi bia nos ta pensa riba e vèt. Ku e kosnan hasá, etc. Shonnan, karbohidrato, ora ku e kurpa haña mas karbohidrato e tin ku produsí mas kolesteròl. Ta nifiká ora nos nos ta kita vèt, por ta nos ta kita asta e bon vètnan, pero hopi hende ta laga demasiado pan, aros, batata, yuka, yams, okumo, spagèti, makaroni, Anto tin bia macaroni cu spaghettinan blanco, cu pan blanco cu ta pió. Primeramente nos tin cu corta tambe den carbohidrato. Ke mesnan cu nos a menciona eshonan, mester corta den carbohidrato, anto nos ta mira con e colesterol ta bay regula mas rapido cu inmediatamente. Ke men hopi importante. Ke men baha colesterol. Carbohidrato, sorry, den alimento ta hopi importante, e bahamento di carbohidrato, no vet so. Ke men nos no ta bai baha vet so, pero nos tin ku tene konsiderashon ku e carbohidrato. Awor, hopi hende ta kome hopi ku vet ku tin hopi carbohidrato den ta puntra ta ki nos tin kome awor no ashonan. Tin carbohidratonan vegetal, tin vetnan tambe vegetal. E parti significa ku nos tin ku bai bira vegetariano precisamente, pero tin hopi cambio di alimento cu nos por haci. Por ehempel, un e ta come dos, ban bisa dos pii calacuna. E ta come un pii calacuna, e ta come tres cuchara di aros grandi, e ta pone un y mei, anto sobra door cu nos a kita un pii calacuna, nos a kita un cuchara y mei grandi di aros, Pa e hende no keda ku hamber e ta pone tur sobrá na berdura. Ke men e, na manera ta bisa na ingles, na hulandes, e verhouding nos ta kambia. Esei, e nos ta hunga ku e porshonnan un tiki. Kolesteròl ta primordal pa produkshon di hormonanan di dor di nos nirnan tambe. Anto kolesteròl ta ta un hormona natural ku ta ser produsí mas durante periodo di strès. Ke men ora nos tin strès tambe, Ora nos tin stress tambe esei tambe por desbalansá tantu funshon di di kurpa mes, pero nos por bai produsí mas kolesteròl tambe. Hopi importante esnan ke meni pa nos tene kuenta, meni por ehèmpel tin hende ta ta hasi tur loke ku nan nan ta na nan alkanse, nan a buska riba internet, nan a bai dòkter, nan a bai alternativo, nan tin hopi informashon, Pero hopi hende ta para ketu riba e parti di stress. Stress na trabou, stress den kombibensia, stress ku kasá, ku muchanan, ku hipotek, ku tur sorti di stress ku nos por tin, por pone tambe ku e kolesteròl no ta baha. Awor ki ta oumentá kolesteròl? Kafeina. Ora nos bisa kafeina shona hopi hende ta bai riba kòfi. Tin e e bibida pretu den bòter. Tin dos tipo di dje. Tin chukulatinan ku tin kafeina. Nos tin wak produktonan tambe ku ta kontené kafeina. Strès nos a menshoná kaba. Pastianan antikonseptivo, ke men pil. Kòrda bon dikon pasobra pil ta desbalansá hormona. Ke men di nos tin wak kon nos ta hasi pa tòg nos protehá e kurpa relashoná ku e parti di antikonseptivo pero tòg pa no no desbalansá e funshon di e kurpa. Suku rafiná, ke men suku rafiná ta suku blanku ku nos ta haña den asina tantu kos, tin diferente ku ta artifisial tambe ku ta stroba kolesteròl riba webu hasá. Nos ta pone enfoke riba webu hasá paso shonnan webu hasá. Ku antes grandinan ora ku galiña pone webu nan ta bor'é mesora pasobra ainda ta un tiki lou bebe awendia hopi hende ta hasi kuenta e mas òf nos tin ku pasa e webu na awa laga e keda herebé un tiki medio moli anto nos tin wak tambe pa e webu ta orgániko so awendia tin diferente webu ku ta kímiko òf genétikamente prosesá ku ta hinka nos den hopi problema. Nos a nos a pone enfoke riba webu asá pasobra webu herebé ta hasta yuda baha kolesteròl, pero tampoko nos no por kome den ekseso. Nos ta bai pita por ta riba esei tambe un tiki mas mas meimei di e presentashon. Pan blanku No ta meskó ku pan bruin òf e pannan un tiki mas gròf, pasobra e ta kontené mas fibra, anto fibra ta yuda chupa e vèt den nos intestinonan, ke men no ta bai bèk e ori den nos sanger pa e keda haltu. Ke men nos tin ku kambia e pan tambe ku nos ta usa. Un kos sigur ta fast food, junk food. Fast food ku junk food pa hende ku tin predisposishon di kolesteròl òf tin e kolesteròl kaba ta mortal. Te p'esei mi ta bisa tin e ta sigui kome nan kosnan anto stèns riba e remedi. Shonnan ku tempu e kurpa ta bai haña mas problema. Hariña blanku i su derivatonan tambe, ke men tin diferente kosnan ku ta derivá for e hariña blanku. Aditivonan tambe den alimento ke men hopi bia kosnan ku ta preservativo, konservativo, ku tur eseinan tin hopi alimentonan awendia ku tin hopi hormona ku antibiotika tambe den dje ke men esakinan ta bai desbalansá e funshon di e kurpa, stroba kolesteròl di baha. P'esei nos tin ku hasi adaptashon sigur sigur na e kome. Kòrda bon shonnan tin di esakinan. No ta pa semper nos ta bai hasi kambio, pero kòrda bon, e hende tin e kolesteròl. Pa e kos no bai bira mas rísiko, nos tin ku entregá un par di kos pa nos por haña bèk e salú korespondiente ku nos meresé. Nan bisa asina, no? Ke men humamentu nos a traha kaba, ke men ku humamentu tambe ta yuda oumentá e kolesteròl. Neglishá ku kondishon di diabetis tambe, paso ora nos ta usa ekseso di insulina, e kurpa ta bai kima vèt pa energia, esei nos ta den un estado ku nan ta bisa di ketosis, ketosis, anto si e suku tambe ta haltu, ku nos ta neglishá kuné, e suku haltu ei ku HbA1c, ku tur eseinan tambe ta bai stroba e kolesteròl di baha, anto ekseso di alkohòl. Kòrda bon shona, nos ta bisa un tiki alkohòl, so esnan ku ke bebe alkohòl no ta keda straño, so nos ta promoshonando alkohòl. So tin konan ku nos por kita fe hende. Tin hende ku ta gusta bebe fuma, no, nos ta papia di fuma. Bo ta sinta ku bo pareha òf bo bai sinta bo so. Bo ke dal un alcohol, bo ta cumpra un alcohol na tino, so tin alcohol barata cu tin antivries den dje. No, nos papia di bo ta dal bo alcohol, pasobra ta coy trola cashey, no, e ta hasta yuda limpia adernan. Ke men, si nos ta bay cumpra un biña, ta bon pa nos bay caminda cu hendenan cu sa di biña, tin botri biñanan masha caro. Kòrda bon, nos ta kumpr'é pa kabe bòter di sa benta afó. No, ora nos ta kumpra biña asina, ta un tiki nos ta bebe, dos glas chikitu, un p'e kasá, un p'e pareha. Nos ta bebe un glas asina aki anochi, kòmbersá, nos biña blanku, nos biña kòrá, kla. E ke men nos ta papia di ekseso, shonnan. Ekseso di alkohòl. Ekseso ke men di nos a pasa límite. Tin. Tare ki nan mi ta kòrda no. Un hende por pone un tiki alkohòl den su sanger, un hende por bebe, bebe, bebe te ta keda un tiki sanger den su alkohòl. Mehor nos ta papia di ekseso shona. Problema relashoná ku nir ku halblas tambe nos tin problema di di nir ku tambe ta ta un parti esensial pa yuda balansá e kurpa. Tambe di halblas, prinsipalmente hendenan ka retirá. E halblas, ke men ku no tin halblas, kòrda ku mester keda limpia igra, pasobra kòrda bon, e halblas ta yuda pa hopi kos, pa yuda regulá ke kolesteròl den e tripa, den e stoma, e ku tur eseinan, pero nos no tine. Un dje kosnan ku ta básiko pa diferente hende ku tin kolesteròl òf ku predisposishon òf ku vèt den sanger, trigliserido, Falta di movishon. Nos ta move muchu tiki ke kurpa humano ki tin ora, anto kòrda bon nos a bisa, e hendenan ku tin predisposishon ta mas pió ainda ku nan por haña e kolesteròl pió ainda si no tin movishon. Dikon movishon? Pasobra movishon ta kima vèt den sanger. E múskulonan ta bai usa mas tantu vèt. Nos ta bai kima vèt pa e funshon di kurpa, anto esaki ta bai yuda inmensamente. Awor, rekomendashonnan ku nos tin ta limitá konsumo di suku i alkohòl. Nos ta rekopilá un par di kos akinan. Eliminá sobrepeso, nos a menshoná kaba. Kome webu herebé. Asta den e dòl tin diferente vitamina ku kosnan ku e kurpa mester. Nos por kome por ta dos be pa siman herebé hendenan ku tin kolesteròl. Hendenan ku ta move por oumentá un tiki paso den e blanku di webu ta 90% proteina, pero den e Dòl di webu tin hopi komponente ku e kurpa humano mester, pero e tin lecitin tambe ku ta yuda baha e kolesterol. Awor, kòrda bon shona, nos ta mira grandinan tabata usa webu antes mas frekuente, nan tabata usa hinka nan ni den fishidèr di lié ku nan tabata usa nan, pero e diferensia ta nan ta bai traha den kunuku, nan ta bai kana di viadek bai bèk tera kòrá, etcetera, etcetera. Kamendi e kurpa tabata funshoná otro. Stòp di huma nos a menshoná kaba, oumentá konsumo di awa ku ta hopi importante pa e plasma di nos sanger, hopi importante pa e plasma di nos sanger, pa e keda flui manera mester ta, anto pa e yuda e igra ku tur e funshon di e kurpa ora e ta resiklá e kolesteròl pa yuda sak'é di tur forma, pasobra e ta e kurpa ta deshasí di dje den nos sistema linfátiko, den nos shushi ku men via nos tripa. Anto dje trikinan ta pa subi e fibra, usa papa kwaker, ku men pa bon pa fibra. Pero nos tin ku wak papanan orgániko eshonan ku ta so fibra. Hopi hende ta kuminsá usa e awa di papa ei. Papanan tambe ta manera antes eshonan, ku men nos tin wak bon. Esei ta e ferfelu di e informashonnan aki. Paso hende tin ku tene kuenta ku hopi ku awendia ka kambia, industrianan ta mete ku e produktonan pa nan haña mas mas ban bisa merkansia pa oumentá produkshon, anto ora nos ta haña nos den problema. Balansá alimentashon sigur sigur nos tin ku wak kon nos ta balansá e alimentashon, alimentashon ku ménos vèt posibel. Hasi movishon riba base regular, ke men di sigur kada salta dia dos pa tres bia pa siman sigur. Ta bon pa nos skohe suplimentonan adekuá tambe. Suplimentonan ta hopi importante. Por un ehèmpel ta omega tres. Omega tres ta un bon vèt ke kurpa mes no ta produsí ku nos tin ku agregá sea den alimento, anto si tin kolesterol ta bon pa nos usa un suplemento, si nos ke prevení tambe. Omega 3 ta bon pa hopi kosnan, pa selebre, pa tene ader abrí, pa kurason, pa skarnir, pa regulá preshon. Den kombinashon ku CoQ10 tambe ta hopi bon pa kurason, hendenan ku tin aritmia ta bon pa kombiná omega 3, CoQ10 pero ta yuda baha kolesterol. Kapsulanan di konofló tambe nos por usa konofló den nos alimento. Turmeric tambe ta usa, turmeric. Esei nos ta haña kurkumina tambe bo dje nòmber kurkumina. Lecitin, nos ta haña tur sorto di lecitin. Lecitin na kapsula, lecitin granulá ku nos por bende, basha riba salada. Lecitin ta un bon vèt ku ta yuda saka e vèt malu. Nos ta haña chia seed ku flax seed tambe ku nos por kumpra. Un kos tambe ku ta yuda pa e kolesterol ta green tea. Pero esnan ku no ke pèrdè peso mester bai poko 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 ku green tea. So green tea, un kos tambe ku ta yuda bon pa baha kolesterol ta e apel di binager, apple cider vinegar. Pero esnan ku no ke pèrdè peso tin ku bai poko poko. Esnan ku ke pèrdè peso por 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 atendé un tiki mas ku green tea. ku e apple cider vinegar. Vitamina C ta menshoná. Vitamina C, so mayoria bia defisiensia ke men falta di vitamina C ku falta di vitamina E tambe ta duna e kolesterol. Kòrda bo nos tin ku detoksifiká e igra tambe no. Tin suplimentonan ku nos por hasi esei. Kòrda bon riba e kurso di detoksifikashon. Esei ta detoksifiká henter e kurpa ke men hendenan ku ke deshasí di kolesterol, preshon, suku, alergia, iritá lié, problema di soño. Hopi bia nos tin ku detoksifiká e kurpa den su profundidat. Esei ta meskos ku nos ta reset e kurpa. Nos ta bai un beki riba esei. Si, tambe nos por usa zeta di oleifi. Shon zeta di oleifi evitá di bash'é den kayente. E ta bon pa nos basha riba salada ku nos ta pone huntu ku salu. Un tiki sal Himalaya huntu ku su lamunchi. Nos por us'é asina òf nos ta kumpra pa nos salada tambe dressingnan orgániko tambe nos por usa riba nos nos saladanan. Ke mende huntu ku un tiki salu ku su lamunchi, kosnan ku nos ta duna smak. Por usa zeti oleifi. So tin hende ta kumpra e e cold press ei. Ku nan ta prese pa saka e zeta sin kayente bin kas kuné bin bash'é den stof. E ta kambia tur e zeta, ke mende nos ta daña e zeta di oleifi. Nos por pone un tiki den nos sòpi ora e kabi kushiná, por ehèmpel. Batata dushi tambe ta yuda. Salmou orgániko, so tin e omega 3. Awakati. Sho nan tin nan ku masha mie di kome awakati, pasobra awakati ta duna kolesteròl. Sho nan awakati tin e bon vèt ku ta yuda saka e kolesteròl malu. Bèrdura tambe ta bon pa nos kome di tur tipo, nos ta kombiná nan ku ta duna hopi fibra tambe na e kurpa pa yuda e nutri e kurpa plus saka e vètnan. Ke men diferente klase di nechi tambe nos por usa pasobra nan tin e omeganan den dje. Mayoria biaha sho nan esakinan ta kosnan ku nos ta kome ku masha miedu. Nos ta kome esakinan ku masha miedu pa nan hasi e kurpa un daño. Mayoria bes esei ta sosodé nan. Ke men di nos tin ku tene kuenta ku e awakati, nos por kome nan trankil nan. Ke men hopi importante pa nos sa ki nos ta ingerí. Awor nos a menshoná ku awor nos ta keda transmití via di e Facebook Greg Martes, tambe e Facebook Prevencion Real. Cu ora bo nos por like un dje page nan so, pasobra nos ta transmiti riba tur dos, pero cu tempo nos ta bay cuminsa transmiti riba e pagina Funcion Prevencion Real. Nos por cuminsa like, pasobra e pagina ey ta existi basta tempo caba. Nos por cuminsa like e pagina. Pero enan ca interesa den e curso cu nos a papia hoy di dje, por inscribi nan mail den unioncibernetico@hotmail.com. unioncibernetico@hotmail.com ta riba pantaya einan ku nos por skibié. E idea ta ku si nos ke sa di charlanan, so nos por avisá ku nos ta bai tin un sirkuito será, ban yam'é un klas, ke men si nos ke ta den charla, nos tin ku depende kua charla, nos tin di nan ku nos ta laga riba Facebook ku riba YouTube, pero tin charlanan ku ta bai ta den klas será, e ora nos ta haña un link pa nos drenta den e charla òf si nos ke bai asistí na kursonan tambe, ta hopi importante pa nos registrá nos mail òf si nos ke tin informashonnan tokante di kursonan ku nos ta bai duna, hopi importante. Pero semper pa informashon, laga nos bisa pa konsulta, keseinan ku nos ke sa mas, 738 50 50, 738 50 50 pa servisionan ku nos ta duna, konsultanan personal, terapia relahante, masashinan terapéutiko ku ta pa kita doló, ku tur eseinan ku ora bo nos ta sigui ku nos charla, nos webinarnan tambe online. Nos ta bai tin diferente kursonan, keda pendiente. Pronto nos ta bai tin e parti di konsulta tambe online, pero esei nos ta yama 738 50 50 òf nos ta inskribí nos mail riba unioncibernetico@hotmail.com. Shownan pa nos hendenan ku ta riba YouTube òf ta bai ke bolbe tende tema, kòrda suskribí pa nos haña informashon ki ora nos tin videonan nobo. Hopi importante tambe pa share, no tantu riba YouTube so, pero riba Facebook. So tin hopi hende ku kolesteròl, nos por parti e temanan di esun di preshon, kolesteròl. Tambe nos por like e page, anto hasi komentario tambe si nos ke kompartí òf nos a tende e video, nos a hasi kualke kambio, anto nos ke kompartí, tambe ta hopi importante pa nos por pone komentarionan e ora abou, nos por yuda nos próhimonan tambe. Shownan kòrda ku e sí, so ta check sí. Ke men di nos ta bai sigui ku e temanan aki tambe riba Facebook ku YouTube, manera nos a menshoná kaba. Ke men di keda pendiente pa e siguiente tópiko ku nos lo bin kuné ku nos ta bai presentá riba nos webinarnan ku nos a bin ta ofresé. Shownan, mi ta spera ku e tema aki a yuda pa hopi hende ku tin kolesteròl yuda bira mas responsabel ku nan kolesteròl. Tambe pa hendenan ku tin predisposishon por atendé nan kolesteròl debidamente. Mi ta spera anto nos ta bai bin ku e parti ku nos a primintí di e remedinan relashoná ku kolesteròl pa nos por hasi ahuste. Pasobra nos ta usa sierto remedinan ta bon pa nos usa sierto suplementonan, adaptá komementu, ku tur eseinan dependé kua remedi nos ta usa. Keme nos ta spera ku e tópiko aki tabata útil pa nos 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 viewers ku nos friends ariba Facebook i keda pendiente pa e próksimo Prevenshon Real dor duna di dor di webinar aki pa nos persona. Te próksimo presentashon.